pakaitampokan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ayna wow! Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Kayatko laeng nga ipakaammo nga agmaymaysa laeng toy channel tayo. Daytoy laeng Jovie Almoite, awanen sabali pay. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy drama tayo. Ayna wow! Hello, Manang Flor! Pasensiakan, adingko. Ita la a nakaawagak, ta busy-ak met iti trabaho. Ayna wow, okay laeng, Manang. Maawatak, ta adda ket ngarud trabahom. Ay, wen gayam, nakasaritakon ti akinkukua iti daga a gatangem. Ania ngay ti imbagana? Mabalin nga itedmo kaniak ti contact number-na? Siakon ti nakisarita kenkuana para kenka, Manang. 500,000 kano daydiay, ngem mayat ta patag ken nalawa, Manang. Sika ngaruden ti mangilakad para iti titulona? Wen, Manang, siakon ta ammok a busy-ka dita abroad. Di bale, ta adda met ti kunada nga special power of attorney. Ala man ngarud, adingko. Agyamanak unay a. Ay, wen gayam, awan tawarna diay 500,000? Tinawarak, ngem awan kano, Manang. Last price kano daytan. Okay ngarud, ipaw-itko ti bayad ti daga, ta sika metten ti makaammo a mangilakad iti titulona para kaniak. Siguradom laeng nga awan ti agbalin a parikut, ha? Wen, Manang, awan pagdanagam, ta siak ti makaammo iti amin. Alaemto laengen ti titulo kaniak no malpas. Okay. No ipaw-itmo ti pagbayadko, nayonam met laengen iti gunggonak a, Manang. Dimo liplipatan, ta kasapulak met ti kuarta tapno mailakadko. Ania diay 500,000 a mangmangngegko? Ayna wow, kuarta a, ania koma pay ngay? Apay a 500,000 ti dawdawatem? Ket 250,000 laeng kano met ti panangilakoda iti daydiay a daga. Nakadamagam met a 250,000 laeng daydiay. Ti mismo nga akinkukua a. Asino koma pay? Dimon dakdakamaten iti uray asinoman ti maipapan iti dayta a banag, Jerry. Naa, pagkuartaam ti kabsatmo. Agasem nga ita 250,000 a ganansiam. Adda kuarta ni Manang Flor ania, kabaelanna a bayadan dayta. Naa, dika makonsensia iti kasta nga ar-aramidem? Apay koma a makonsensiaak ket kuarta daytan? Dimmawatka la ngaruden iti gunggonam. Ammom, Jerry, easy money daytoyen. Mano a bulan nga itrabahuam dayta 250,000 ngay? No maammuan ti kabsatmo dayta, amangan no gumuranto kenka. Saanna a maammuan no agulimekka. Di bale a, ta awan met ti komunikasionda iti akinkukua. Ginatang met gayam ni manangmo Flor ti daga nga ilaklakoda, Tene. Wen, Uncle. Ket, kumusta ngayen? Nailakadmo kadi dagiti nasken a mailakad? On process pay laeng, Uncle. Nasayaat met ngarud no kasta. Mayat ta napanunot ti kabsatmo. Pagpatakderanna siguro dayta iti balayna. Dayta ti diak ammo, Uncle. Basta ti nakunana ket gumatang kano. Mayat ti lokasion daydiay a daga. La unay a, Uncle. Ay, wen gayam. Kaano nga agbakasion ni manangmo ditoy Pilipinas aya? Inton umay a tawen pay siguro, Uncle. Ay, nabayag met a saan a nagawid. Wen ngarud, makumikom ngamin iti trabahona idiay ballasiw taaw. Daytoyen ti daga a ginatangmo, Manang Flor. Ay na, agyamanak la unay, adingko. Naglaingkan nga agpili. Ay, wen gayam, Manang. Addan diay titulona idiay balay. Alaemto no kua. Ania ngaminen ti planom iti dayta a daga, Manang? Pagpatakderakto iti balayko, adingko. Adda budgetmo, Manang? Adda, ngem nayonak pay. Adda pay ngarud planom nga agsubli idiay abroad? Kapilitan a. Uray diak kayat, no choice. Mano laeng met nga iti sueldo ditoy Pinas, kurang daydiay a pagbiagak, uray single-ak. Iti kinangina ti magatgatang ita, ket talaga a kurang ti minimum wage ditoy lugartayo, manang. Isu a maymayat latta ti agabroad. Masapul laeng nga aganusda tao. Bagaannakto man no agpatakderka iti balay, ta siakto manen ti makaammo, manang. Nakaumayka met, manang. Pudno kadi ti nadamagko, Berta? Ay, nawaw. Ania ti nadamagmo, manang? 250 kano met laeng ti panangilakoda iti daydiay a daga. Ah? Ay, kua, manang. Asino ti nakadamagam? Dimon saludsoden no asino. Basta adda nangidanon kaniak. Ti kayatko a maammuan ita, ket no pudno ti nadamagko. Wen, manang. Agasem man dayta. Siempre, narigat met ti makisarsarita ken mangilakad iti papeles. Di met nangtedak pay iti gunggonam? Wen, ngem kurang daydiay, manang. Ay, unaykan. Uray siak a kabsatmo, ulbodam payen. Mabalin met nga ibagam iti nasayaat kaniak no kayatmo a nayonak ti gunggonam. Dakdakkel pay ketdin ti ganansiam, ngem ti gatad ti daga a ginatangko. Naa, no dakkel unay kenka, di sika latta koman ti nangilakad ken nakisarsarita. Apay, nalaka aya met ti trabaho a kasdiay? Ania? Ania diay nadamagko nga adda diyo nagkinnaawatan iti kabsatmo? Kasano met ngamin, Uncle? 250,000 laeng gayam ti bayad ti daga. Ngem 500,000 ti siningirna kaniak. Ay, nawaw. Agasem nga ita 250,000 a diperensiana. Dayta ngarud, Uncle. Sabali pay manen ti dinawatna a gunggonana kano. Di doble-doble. Ay, anian ti kasta a galad ti kabsat? Saan met a dakes no dumawat iti gunggonana, ngem saan koma met a sobra, a. Ay, dayta ngarud, Uncle. Namimpinsan a napukaw ti panagtalekko iti kasdiay nga inaramidna kaniak. Agasem ngay daydiay, naaramidna ti nagulbod kaniak para laeng iti kuarta. Awan kadi ti impakitana a resibo kenka? Awan, Uncle. Titulo laeng ti intedna kaniak. Siak met, gapu ta kabsatko diay tao, nagtalekak kenkuana. Diak impagarup a gungundawayannak met gayamen. Dayta ti rigatna no rupat kuarta ti maysa a tao. Isu nga inton agpaaramidak iti balayko, dakayonto laengen ti pangitalkak iti amin, Uncle. Ay, abangan no adda maibaga ti kabsatmo. Ti napateg ket adda papanan ti kuartak, Uncle. Narigaten, amangan no kupitannakto manen. Nagsubli ni Manang Flor idiay abroad, ngem saankayo pay a nagpinnakawan. Awan nasakit a bakrangko, lakay. Ay, nawaw. Sika la ngaruden ti adda basolna. Ania ngarud ti maaramidak, ket awan kano ngaruden panagtalekna kaniak? Wen a, ta dakkel unay met ti ganansiam iti daga a ginatangna. Pagyamanam a, ta saandaka a siningir. Sabali pay manen ti intedna a gunggonam. Naa. Awanen, agraman balay nga ipatakderna, ni Uncle Lucas kano ti pangitalkannan. Okay laeng kaniak. Di bali a, ta dakkel met ti naganansiak iti daga a ginatangna. Awan konsensiam met. Kabsatmo daydiay, ngem kasta pay laeng met ti aramidem kenkuana. Saanta man ngaminen a pagsaritaan ti maipapan iti dayta a banag. Nalpasen dayta, isu nga ag-move on tayo metten. Dakkel met gayam ti balay nga impatakder daydiay a Flor. Wen, kaanakan. Isu ti nangpili iti disenyo. Mano ti budgetna dita ngay? Dakkel met a. Napanen ti mano a ribu. Adda met gayam kuartana ket. Sakitenna la unay ti 250,000 a ganansiak iti daga a ginatangna. Saan laeng ngamin a kuarta ti saritaan dita, Nakong. Agraman panagtalek ti kabsatmo kenka ket nadadaelen. 500,000 kano met ngamin ti imbagam a presio ti daga. Maymayat no ti laengen gunggonam ti impanayonmo. No kasta ti inaramidko, umanugot ngata. Nayonanna ngata. Mannakaawat met ni manangmo, Flor. Saan nga imot daydiay? Basta dika met ngamin aglablabes a. Nagawid gayamen ni Manang Florberta, baket. Idi pay kalman a. Aya? Wen, saanak la a napan idiay balayna ta masadutak. Agpapasken ketdi kano pay inton Lunes. Ay ket mapantayo a. Kasadutko ti mapan. Adda met ti tricycle. Saantayo a magmagna. Ay, makitanto man. Ammom a sika ti nagkammali. Isu a saankay a nagkinnaawatan idi. Ket ita, sika ngarud ti agpakumbaba. Sika ti agpasensia kenkuana. Ania? Alangan met nga isu ti agpasensia kenka, ket isu ti biniktimam. Ammok kadi da Berta nga agpapaskenka ita, Flor, kaanakan? Wen, Uncle, naibagak met kadakuada. Nasayaat met no kasta, tapno awan maibagbagada. Wen, Uncle, uray kasdiay ti inaramidna kaniak idi, imbitadoda latta. Talaga a nasayaat ti panagpuspusom, kaanakan. Isu a mabimbendisionanka. Siempre met a, Uncle. Ha? Ne, simmangpeten ti baboy. Panawanka pay ditoy ta tumulongak iti maaramid. Sige laeng, Uncle, ta ileppasko man met ti ar-aramidek ditoy. Ay, wen gayam, da Auntie Mayet ngay, makaumayda? Wen, makaumayda. Ngem inton madamdama, ta nasapa kano pay. Nasayaat met ta nakaumaykayo, Nana Selma. Ay wen, balasangko. Immayak tapno malanitan man met ti bibigko. Ay wen a, Nana. Adda insupotko a karne idiay para kadakayo. Nay, apay ngay a nangisupotka pay laeng ket nanganak ngaruden? Wen a ta sobra met, Nana. Ay wen gayam, pudno kadi ti nadamagko a saanen a dakayo ti caretaker da Amor? Saanen, balasangko. Saanda ngaminen a kasapulan ti caretaker ta agawiden ni nanangda. Di awanen pagnaedanyo, Nana. Nagsubliakon a iti kallapaw da Miling. Awan met ngamin pagpiliak, balasangko. Sa ket awan kuryente idiay. No kayatyo, agnaedkayo laengen ditoy balayko. Ha? Agdalus, agsibug iti mula ken aglaba laeng ti aramidenyo, Nana. Dikay madanagan ta mangtedak iti sueldoyo. Saankan nga agsubli idiay abroad, aya? Saan pay, Nana. Aginanaak pay iti makatawen. No umannugotkayo, di dakayonto ti pagbalinek a caretaker no agsubliak manen idiay abroad. Ay, wen a. Kayatko la unay dayta, balasangko. Naka-abroad laeng, kunam lan a sino metten. Ni Flor kadi manen? Mabusorak la unay iti naammoak, lakay. Ay, nawaw. Ania ti naammoam aya? Daydiay ketdin a Baket Selma ti pinagnaedna iti balayna. Idi pay met napalabas a lawas dayta, baket. Ni Nana Selma kano ti babaonenna idiay. Mabalin met a datayo laengen ti alaenna a babaonenna. Oho, patiek met a mayatka. Sika pay laeng a nariri. Amangan no inton madamdama ket apaem pay ti kabsatmo. Agsubliak manen idiay abroad, Nana. Dakayo ti pangitalkak iti balayko, a? Awan met ngaminen dagiti dadakkelmi. Ay, wen a, balasangko. Okay laeng kaniak dayta. Ngem kasano ngata a maitedko ti sueldoyo? No mabalin, ipaw-itmo laengen ken ni Berta a kabsatmo ta itedna kaniak. Ay, nawaw, saan a mabalin, Nana. Amangan no kagudua laeng ti itedna kadakayo. Ha? Awan panagtalekko iti daydiay a kabsatko. Nangruna no kuarta ken sanikua ti saritaan, Nana. Ne, ta apay met ngay? Wen a, ta napaneknekak a saan a mapagtalkan daydiay a tao. Ni Uncle Lucas lattan ti pangipaw-itak, Nana. Isunto laengen ti mangted kadakayo. Naimbag daydiay ta dina paginteresan ti kuarta a saan a para kenkuana. Nagflighten ni Flor, ngem adda latta met daydiay a Baket Selma idiay balayna, Uncle. Wen a, ta ni Selma ti caretakerna ita. Ay, nawaw. Daydiay a baket ti inalana kas caretakerna? Wen, kaanakan. Isu kano ti sueldoanna. Naglokon daydiay a tao. Addaak ngarud a kabsatna. Ni Selma met ti kayatna a sueldoan. Makitayo dayta nga ugali ti kabsatko, Uncle. No dakami ti inalana, di nasayaat koma, isu pay met a pagtrabahuanmi. Ania ngarud ti maaramidam no saan a sika ti kayatna nga agbalin a caretaker? Saan met a mabalin nga ipilitmo ti kayatmo. Ken maysa, dinadaelmo ngaminen ti panagtalekna kenka. Isu a kasta. Naimbag a bigatyo. Sika gayam ti caretaker ti kabsatko? No ania ngata met ti impakpakanmo iti daydiay a Flor a? Apay a dakkel ti panagtalekna kenka, ket saandaka met a kapkapin-ano? No maipapan iti dayta a banag, ti laeng kabsatmo ti makasungbat. Saan koma met a siak ti umaymo ap-apaen. No apay ngamin a dika met pumanaw a? Mano ti it-itedna a sueldom aya? Ti laengen kabsatmo ti kasaritam, balasangko. Adda Diosyo ditoy? Ay, adda pay met, balasangko. Dinak man aw-awagan iti balasangko. Madam, kunam met kaniak a. Nalipatam sa met a siak ti kabsat ti bossmo. Ha? Ay, wen, madam. No kasta ngarud, itimplaannak iti Diosko, ta agbuyaak man iti dakkel a TV ti kabsatko. Siak pay laeng ti pagserbiam iti kasta ket saan a sayang ti ipapasueldona kenka. Wen, madam. Kasta a, aramidem ti ibagbagak, iti kasta awan rumsua a parikut. Ay, nawaw. Kunak la ketdi no asino ti bisita ni Selma a nakapigpigsa ti saona. Sika met gayam, Berta. Ania ti ar-aramidenyo ditoy, Uncle? Awan met ketdi. Masdaawak laeng no asino diay nakapigpigsa ti saona. Sika met gayam, kaanakan. Adda parikut, Uncle? Feeling duniakan itoy balay ti kabsatmo. No kayatyo, di agpatimplakayo met iti Diosyo ken ni Nana Selma. Saan? Saan a dayta ti gagarak ditoy. Asino ngarud? Ni Nana Selma. Saan. Kayatko la a maammuan no asino ti bisita a napigsa ti saona. Nay, addaka met gayam, Sir Lucas. Agmeriendakayo pay a. Ay, saanen, Selma. Dimmagasak laeng, ta adda gayam ti kaanakak ditoy. Sige, agpakadak met laengen, ta adda lakadko ita. Naggapgapuam met, imbatim pay dagiti annakmo ditoy balay. Di bali a, ta ammoda metten ti ar-aramidenda ditoy. Naggapuam ngamin aya? Iti mansion ti kabsatko. Ania? Kasdiay gayam ti rikna no pagserserbiandaka ti makuna a babaonen. No kasta, napanka idiay tapno ag-feeling dunia? Impadasko laeng met a tapno ammok no ania ti riknana. Agraramanka ketdi a. Ammom la ngaruden a nasakit ti nakem ti kabsatmo kenka nga agingga ita, napanka pay laeng idiay balayna. Di bali a, ta juice laeng met ti ininumko. Awan met ti nakawko idiay. Uray pay, anianto laengen ti panunoten ti kabsatmo no maammoanna a napanka manen idiay? Ania ti masapulmo, kaanakan Flor? Dakayo ti inawagak, Uncle, ta saan nga agpudno ni Nana Selma kaniak. Ania ti saanna nga ipudno, kaanakan? Pudno kadi ti ite-text dagiti kaarruba a mapmapan ni Berta idiay balay ken ap-apaenna kano pay ti caretaker-ko, Uncle? Mabain laeng siguro ni Selma a mangibaga kenka, kaanakan. Kayat kadi a sawen dayta a pudno ti indanon ti kaarruba, Uncle? Wen, kaanakan, pudno la unay. Namin-ano a nakitak ti kabsatmo idiay. Feeling dunia, isu ti pagserserbian ni Selma no dadduma. Ay na, talaga met daydiay a. Ap-apaenna la ngaruden ni Nana Selma. Ti kayatna, pagserbianda pay gayam. Awagam ti kabsatmo, ta bagbagaam, kaanakan. Ipalawagmo kenkuana no apay a saan nga isu ti nangitalkam iti balaymo. Iti kasta, ammona ti pagluglugaranna. Ay, nawaw, nagipulong daydiay a baket Selma kenka? Dagiti kaarrubak ti nangidanon kaniak. Pangngaasim a, dimo ap-apaen diay baket. Ad-adda pay a talkem daydiay a baket, ngem siak a mismo a kabsatmo, manang. Gapu ta ammok a mapagtalkan ni Nana Selma, saan a kas kenka a nalaka a masulisog. Ania? Naimbag ni Nana Selma a, ta saannak a lukuen, saannak a gundawayan. Adda kenka dayta, ngem no adda mapasamak iti balaymo, awan bibiangmi dita. Nabayagen a caretaker da Amor ni Nana Selma, isu nga ammok lattan a mapagtalkan daydiay a tao. Saan a kas iti dadduma dita nga uray kabagianna ket gundawayanna latta. Naa. Basta kasdiay a, irespetom no ania ti desisionko. Ken dimo riribuken ni Nana Selma. Dika met laengen mapmapan idiay balay, ta awan karbengam idiay. Nalawag kadi, ha? Di wen laeng, pagan-anok koma met dayta a balay ngay. Bye! Kunam lan a sino nga agsasao. Agbainka met a ngamin. Awan makagapu tapno mapanka idiay. No saan a sika ti kayat ti kabsatmo nga alaen kas caretakerna, irespetom ti desisionna. Masayanganak ngarud iti it-itedna a sueldo ni Baket Selma. Awanen maaramidam, ta sika met laeng ti nangdadael iti panagtalekna kenka. Mabuteng la ketdin no gundawayam manen. Isu a daydiay, agan-annad metten ti kabsatmo. Ayna wow! Laglagipentayo koma a kanayon a ti pananggundaway iti padatayo a tao ket saan a mangipaay iti bendision. No di ket isu ti pagtaudan wenno pangrugian ti riri, ken saan a pakikinnaawatan ti maysa a pamilia. Isu a sakbay a maladaw ti amin, aramidentayo koma ti rumbeng. Ditay ngarud manggundaway, tapno saan a mapukaw ti ipapaayda a panagtalek kadatayo. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ayna wow! Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay.